Beautiful. Thok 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 ya. Chari. Narkel o khai tal, tal khe tola o sokya. Tal bora je khai chai no ang kisa sori hino. Mosor kwchak khai songkha. Hello, norok jotono lamsugo taisa ani kwtal vlog o. Hinkhe ang tabuk hai rignai set kanjak, abo khai ang ani rignai bai risa kwtal do, waisa phano kanya ho risa bo. Hinkhe norok video simi nukha na, ang kintu kanwi kun jaga ongkhorya kho. Hinkhe tabuk oroni theke vlog start khainai, Biswakarma puja, happy Biswakarma, hina bo rwngya ang. Jai Baba Biswakarma. Ai phano hinkha ta hinkhe tabuk khai video start khainai, puja khainai, tabuk twi rok tukui joto ready wngbaijak tabuk. Puja rok rwnai, hinkhe somoi mankhe ba norokno phunuknai, somoi maya khe ba phunuk manglak do. Hinkhe nai tongdi choya karwi video no. Paithak se rwbai kha, chini mwtai photo kai chikon tiya se. Hinkhe tabuk naidi buk rwbai se ang video tisana muitu wngo. Ani mum rok kwbangma sokmani paisi thangkha. Tabuk se pura kam pailaiya jamila hinkhe mwtai mamang se eko puja rok khai tongo hinkhe pogwi khlaijakya ta video. Hinkhe tabuk se puja khlaibai norokno share khaio. Khe norok nogo boda puja rok khaikha comment khai sadi kisa. Ahai khe khaikha tab chikon te nogo ang kotor khaibo khlai maya hinkhe ba. Puja rok rwbai mui songwi paikha chicken bai mai chalainai chwng khoroknwi mai bo kisa wngkha kha tolani najakha naigadi. Khe ko chicken songmani bwtwi bo ranthangkha. Khe mai chalaikha chicken bai. Mai chagra dol rok, chicken bai mai cha uchung khai norok khe tam bai mai cha sabai di kisa comment khaiwi mai chagana chara rok tamo chwng do mui rok thok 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 ya, chari kisa. Sari kaham tabuk khe gamti o hapaikha, buini oro berai rok phainai kopi pai tongmani miya salsa seko tini salsa seko obo se sok paikha joto saka saka ni hinkhe abono tabuk ang sido khlai tongo kopi. Sido khai chanai. O kopi no rukgwi naigadi. Moso bo ruknai, rukgwi moso deng khai chakha khe ta moso berma no khai, karai kutungo yogwi nanai ta obo se. Obo khe pura moso jemon gudok khaimani hai khe thokgo moso deng. Norok bo try khaidi moso no rukgwi nadi. Rukgwi tisawi phuldi ta berma yogwi nao. Sogwi phano na. Jotono phung kaham tabuk khai morning walk khlai tongmani, uya hakchalo thangwi phaikha chwng. Khe tabuk sa ang video phung aisiri siri start khaio. Khe bupha bwsa khai sogwi kha uyang bwskango. Ang khe turu kha last o himaya sori hamya wngmani, mane himaya wng tongkha ta, mane tamhinai phan kwrwi wng tongkha. Hinkhe miya bo puja rwjak, o dibas rok tongwi, hinkhe diboro se mai chajago, hinkhe teibo bwsak rok lengjak. Hinkhe eko bridge o se sokpaikha taisa, bridge o phaikhe se ang video khainani mui tongo. Hinkhe eko twi, twi rok ta, ahai rok. Ani bwsa taisa phirogwi phaio. Eko. Hinkhe tabuk morning walk khlai laigana nai tongdi norok chaya karwi. Biyang sokpaikha chwng hakchal nok bai. Chini nok khai yango. Chwng khai yango pai bai tabuk khai mui songwi tongo. Nani nokni khakulu naidi ani buphangni. Mui song tongo, mui borok chana muchung tongkha. Ekdom bukhuk srangya wng tongkha, mui borok chakhe se srangnai. Hwnkhe mai bo munbaikha, songwi se paikha, phaiwi buphuru jani nogo. Kam rok mobile rok charge khai tongkha khe video rok khaijakliya. Hwnkhe abo hai chakhumara khaksa chikonte aswk obo se 10 teka, obono tabuk baja khai rwnai. Hwnkhe abo hwnkhe ani bagwi obo khe bupha bwsa chanai. Borok khe thokmui hamjago. Hwnkhe ang khai mui borok hamjago. Mililaiya ang bai borok. Guys, tal, engko tal bwtwi sebwi tongo ang tabuk, mane engko nani tini last chanai tal, hwnkhe tini tamo kamo Bhadra mas miya ses ko, hwnkhe tini khai first day. Ashin mas ni first day, hwnkhe ang tal bora khai chanai. Oboni bagwi ya, hwnkhe ang tal twi tong hwnmani ta muya kho ta aphuru kwrak kwrak wng tongo, kum phano kwraijak phano kwrak kwrak wng tongo, hwnkhe obo muya kho hwnkhe mun kha tabuk hwnkhe pura lop khe mun kha ta. Hwnkhe oboni bagwi ang tabuk tal bwtwi sebwi tongo, oro omo ahai khe sebo kisa sebna hai khe ahai khe phaio. Hwnkhe obono ang tabuk ahai khe huwi nanai, huwi oro ahai khe bahanai ta, obo humani hwnkhe besna rok yang saka o turugo besna, oro hadiya ta tei. Engko tokra rogo kwchaliya ta obo. Hwnkhe ang tabuk Norok koibar chakha kisa sadi, thangnai vlog o bo norokno share khaikha, aphuru hwnkhe buini nogo chao. Ani masing nogo borokni oro serwi ma chao. Hwnkhe tabuk hwnkhe chini nogo ser chanai, chini nogo hwnkhe duibar chanai. Tini hwnkhe narkel rok kwbangma, kwbangma manwi saplwi ser chanai ang. Norok bo nai tongdi, norok nai joto share khai tongnai do. Hwnkhe ang bai gana. Eko salni kwtal se kwtal nawi se ang eko tola bati bo rijak, obo hai khe gamla saka o bati, bisingo bati rijak. O jaga o khuina o kwtal no. Bahut easy se, emon kaham. Talni awan khai chanai. Hwnkhe abo phubai gana, phubai busu kwbangma no phunai. Bwswk tabuk hwnkhe eko bwtwi sepbai kha eko, bwtwi sepbai drop norokno phunukha. Hwnkhe tal bwswlwi kolsa jaro o sukmano. Ko baire ongkha abo to, obo bo suwi no tongo, o bati khe haino wngkona bagwi rwma se do. Oro no habwi thangkha, tai kosto khaina nangliya ang bati thaisa kupulung wngkha. Hwnkhe ko oborok sap khaijaknai tongkho, oborok sap khaiwi erpore awan swnamnai nai tongdi norok. Eko narkel swnam paidrop bo tamo kuchung wngo. Narkel rwna bagwi swnam baikha, hwnkhe ready khe baikha na. Narkel no gura khaina gana mixture o dawi. Narkel kwrak o go khai rwkhai to thok glak bwla. Ani bagwi. Udang no sido ready one two. Naidi bahai wngkha. Obo o bukur gwnang kisa kisa tongo, gao kisa kosom kosom hai wngkha tong si tong. Tei wngkoliya ta. Jotto ready khai paigana. Mairung gura. Chini, narikol, mairung gura, mairung gura eko obo khai chini, obo khai narikol, obo khai tal, tal khe tola o sogwikha. Hwnkhe tabuk o moida, ai tolai, sakini tolai, tal moida tolkano, tokra kokoi ar ladi phili. Moida sakini kwrwi omo bai se khaio ang. Obo sake rinai ahai khe. Omo bai phano wngo. Cha sake nai bulgana. Tal bai bulgana abono. Twi nang khe rinai. Yak bai kaham khe rest khai ma tonnai srapsa. Chini rijak bwla gura jam no chini. Haphano tini hinkhai ba awan. Oro teibo obo rwna tongkho. Rest o tongana tabuk khai kok bulbaikha. Thapa hor khaibaikha, thapa se lepai je lede pata wngkha, oborokno ignore khaidi. Awan o karai boksai rwkha, karai kosom kaskakliya abo. Bai sori hamyani bagwi teibo thapa rok lepai manliya ta. Hwnkhe ko rest o tonmani tabuk se sersinai ang tabuk. Eko ser tongo. Phuli suka naidi. Sapigwi gonta kainwi rok tonkhana ang. Bokhorok sao hwnkhe ba sori hamya. Haino. Uskango bo tal bora je khai chaino ang kisa sori hamya wngsio obo se. Tabuk teisa khlai chana nai tongo. O darani bwsajwk o mayo bo chana muchung tongo hwnkhe bono khlai rohornai. Eko awan khaibaikha, aswkno khaisio thokpai thangkha, hwnkhe aboni bai khlai manliya, yang Otit bo phaikha nogo, hwnkhe mangso twi phaio ani bwsai se, hwnkhe mangso songwi mai charwna naio, taratari thana phung borok mai chawi, hwnkhe mui bwtwi se rwkha naigadi, ang ekdom video khaina se somoi manliya, aboni bagwi se. Mui oyang khukchai rikha Otit rokno, hwnkhe oro. Ahai. Wa, naigadi. Wakhum bo moila se pejak. Wakhum kano chini kokoi. Beautiful. Chini mama ti wakhum, ani wakhum kano, obo bo moila se powder phwnangwi par kha naigadi, wakhum kanwi. Aina nai tongkha. Bo hilik jaya da sido. Ai nwng hilik jaya de kokoi. Mi, mi. Aram de nakha.